Voreng avarsai nangpipo pu amen pen inut kachingnang pon. Team Hongkram pen bang 16 HSLC satlang ke-undun atum aphan karcho pon. Voreng avarsai nangpipo pu amen pen inut kachingnang. Lasonsi inut so-arlo abangpi inut banghini along pen Voreng avarsai nangpipo pu amen pen tangka ke-en abangpi Moning Tipi aphan lamhoi kipi. Lamhoi ateng pen case number 57/23, section 406/420/34 IPC ateng pen police atum nep ingnang pon tanglo. Karbi Anglong angkangpi along penang an abangphu abangphi atum Voreng anghoi amen pen tangka kehang thap lapuson asai keklem aphan kanglumtet apor ahut Diphu Police Station kaparlo 7 Mile Rongkangthir amekar Arjun Teron achor Moning Tipi ta karol karol atangka Voreng avarsai nangpipo pu kachopanglim ajok police ari neng kachingnangsi hem kangsam kedam nang. নাই, এইবিলাক চব ফচাই দিয়া হৈছে। আপোনাক ফচাইছে নেকি? অ, ফচাই দিছে। ইমান ডাঙৰ মানুহবিলাক মোক ফচাই দিয়াটো এইটো কি কথা? মোৰ নিচিনা মানুহ লাগে, মোক এৰেষ্ট কৰিছা নেকি? মোৰ 250 বাচ্চা আছে, তাক এৰি পেলাই এতিয়া মোক কোৰ্টত পঠাই আছে। এইকাৰণে চবক এৰেষ্ট কৰিব লাগিব, যিমানটো মোক কিবা কৰিছে। মই এতিয়া চবক কোনে ফচাইছে? বাইদেউ, কোনে ফচাইছে আপোনাক? মোক 2.5 বছৰীয়া। Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Hongkram arongsopi along North Henjong HSLC asatlang chepa-undun atum bang 16 aphan pini Arui niphai 25 Theman arni Hongkram pathu aklam along Team Hongkram pen karcho pon ajaimek kedeng pon. Labangso karcho ajaimek along alohi sarpo aman pen kachetongdun Sarkari Gaonbura kehai Longki Teron, Borsing Teron, Bidya Sing Terang, Robi Sing Singnar, Borbi Rongphar, Pradip Singnar, Sarphukon Rongphar lapen Jirsong Timung atum chetongdunsi labangso bang 16 aphan karcho amei along ingsamjin pen pachun pon. Labangso karcho pon along Karbi Longri Abirta pherangke Longki Rongpi, Hongkram Sport Club lapen Hongkram arong arat chelangpet pen Team Hongkram pu amen chi-irsi archo pon. Lapu anat karcho pon Team Hongkram pen angbong Borsing Teron ahin pen nangkethandun ke labangso Hongkram arong arat bang 16 satlang ke-undun Hongkram arong arat aphan nongme kevanpilo, lasi mo iphrang kevangji sitame lapuson karcho pon ajaimek dengpon thuver nang puta pherangke athengno klardak pen nangthandun. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. All of you clap your hand. Harson Teron. Archo. Si, nanglitum alangtum aphan arnam me hang. Nanglitum labangso ajaimek ningkan ko-an pen kedengpon? Nelitum nonsi paphrang la. Lapen non iphrang kedengpon ajaimek abang la-an susi aphan ma bang nangli jen thate. Non nelitum non iphrang, non higher secondary exam latum ta dolang. Alangtum aphan an susi nelitum archoponji. Lapen alangtum akesung along pusitame acherap bini aphansi nelitum ahin abang kaita, chiredi ba chithik dingsi dodunlo. Kevangjilang apor tangte non pining ason mate pini ason thakthak kevangjilang apor jongsi HSLC asatlang ke-undun abangphu abangphi dokok pulo tangte alanglitum aphan nanglitum karcho ponthuji aphan nanglitum team Hongkram pen kachesik kachedang lapuson non pen nanglitum do-ik ma? Oh, nelitum non ephrang ta jongsi ladak nangtum ko-an ning thepon dolo? Oh, karcho pon ke ning ingsamjin lo lapen pining Hongkram asapso mane asapso mane koson lo pupo, asapso an ke unchelo mane aphrang aphrang pen compare amte mane pining ani 16 student ani undunlo, aphrang pen compare amte aphrang ke pa-an ta ave bon, neli ta pa-an notice dun rere he. Seta Hongkram a team pen ta choningri-iklo. Encourage nangpilo, encourage nangpilo mane pa-an sose ili chepa-undun nangji pu lasi kardom.